Halo guys, di video kali ini aku akan share sound effect yang dipakai Milia. Karena kemarin lumayan banyak juga yang request tentang sound effect ini, jadi ya aku buatin aja nih demi kalian. Karena alasan copyright, nanti mungkin untuk beberapa cuplikannya nggak akan aku tampilkan ya videonya. Jadi mohon maaf banget jika nanti yang aku tampilin cuma blank hitam doang. Namun nggak usah khawatir, nanti saya kasih link video originalnya juga. Jadi kalian nanti tinggal download aja. Seperti biasanya link saya taruh di deskripsi ya. Dan untuk passwordnya kalian nanti tonton aja video ini sampai habis ya. Nanti passwordnya akan aku tulis di menit-menit akhir video ini. Gak cuma sound effect anime juga, di video kali ini aku juga mau sekalian share sound effect yang sering digunakan youtuber-youtuber untuk membuat PUBG Exe. Jadi pastikan kalian nonton sampai habis ya. Oke, nggak perlu lama-lama, kita langsung aja ke sound effect-nya. 痛えぞ死ぬヘルズファング油断したまだだまだまだだ赤が甘いんだよ次元干渉虚数法人展開砕け散れあれゲーム先を知らないのかこの緩い右の後きつい左言わんこっちゃねえスピードが乗りすぎてるぜ立て直して減速するスペースはもうねえ完成ドリフトしまったうわこいつ先を知らないのかこの緩い右の後きつい左だ減速しないと谷底へ真っ逆さまだぞ言わんこっちゃねえスピードが乗りすぎてるぜ立て直して減速するスペースはもうねえ完成ドリフト許しはてめえが殺したエンヤバーに来いな俺たちは初めっからてめえを許す気はないのさディオから前金をもらっているそれをやるよやれやれてめえ正真正銘の史上最低な男だぜてめえのつけば金では払えねえぜの領収書だぜBe gone, fuck! Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Wait till you see the. No, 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 no. Look at the top of his head. Look at his lips. Mungkin itu dulu yang bisa aku share kali ini. Jika masih kurang, kalian bisa explore sendiri ya di Google. Biasanya Milia itu menggunakan suara dari anime JoJo Bizarre Adventure atau Initial D ya. Itu anime juga lumayan bagus-bagus sih untuk dijadiin meme, tinggal pinter-pinteran aja kalian nanti memilih-milih bagiannya. Nanti kalian tinggal potong-potong aja bagian yang menurut kalian itu bagus atau lucu ya. Dan untuk sound effect PUBG Exe nya jika masih kurang mungkin akan aku share di video yang berikutnya. Oke, cukup sekian, terima kasih.